Fretilin promete sei harii barrajen ba sistema irrigasaun no ba ponte sira ne'ebé pertense iha área Citrana. Iha domingu loron 7 fulan Maiu tinan ne'e, Partidu Fretilin kontinua hala'o mini kampaña iha aldeia Bimoel, suku Suni-Ufe, postu Nitibe, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Prezidente Troika, Mari Alkatiri hateten, Fretilin nia programa ba nonu governu sei hadi'a infraestrutura iha RAEOA, liuliu ponte sira iha área Citrana nian, para bele fasilita povu lori sira-nia produtu ba asesu merkadu. Infraestrutura integrada signifika sei harii barrajen ida ka sistema irrigasaun. Tenke harii mós iha mota ida-ne'e ponte ida ke di'ak. Para sistema de irrigasaun funsiona, povu sira halo sira-nia natar, halo sira-nia to'os, komesa iha produsaun sa'e, bele tempu bailoron ka tempu udan, uza ponte ne'e para lori sira-nia produtu sira ba merkadu. Ne'e mak dehan infraestrutura integrada de kualidade. Ne'e mak hahú iha Oekusi, ho ponte Tono, ho irrigasaun Tono nian. Ida-ne'e mak ita tenke halo iha fatin hotu-hotu. Atu ba husi Tono ba to'o Citrana, iha mota lubuk ida. Halo nu'usá mak ita bele kontrola mota sira-ne'e ho ponte ke di'ak, maibé satan tiha bee ne'e para labele halai husi ba sorin. Infraestrutura de kualidade atu povu bele aproveita sira-nia rai, sira-nia rai nia bokur, i bele aumenta produsaun i produtividade. Ita hahú tiha ne'e, depois para tiha. Maibé agora ita hahú fila fali. Iha fatin hotu-hotu ida-ne'e duni. Dala barak ita halo tiha irrigasaun di'ak ona. Maibé tempu udan ema labele liu nafatin iha mota, hakat mota. Entaun irrigasaun ne'e, nia importánsia mak saida? Importánsia atu halo eskoamentu produtu. Atu halo produsaun, aumenta produsaun. I produsaun só bele iha valór kuandu ita-nia hare, ita-nia batar, ita-nia produtu sira seluk. Bainhira ita bele lori to'o merkadu. Atu lori to'o merkadu signifika ke tenke iha ponte, tenke iha estradas. Nah, infraestrutura tenke iha infraestrutura integrada. Se la iha ponte, la iha estradas, atu to'o merkadu susar. Sá estradas? Estradas nacionais primeiru i depois estradas rurais. Enkuantu ba Zona Ekonómiku Dezenvolvimentu Aseleradu ba iha infraestrutura integradu no kualidade hodi hasa'e produsaun, produtividade no komersializasaun. Agora loke ona ba Citrana, nakleur tan. Agora nakleur tan si ba Oesilo mós ita hahú ona. Oke. Ne'e, tanba uluk hanoin, agora hanoin nafatin. Hakarak ka lakohi, saida mak hahú ona iha Oekusi, saida mak atu kontinua halo iha Oekusi. Se halo Oekusi sai nafatin laboratóriu, i aban-bainrua sai referénsia ba Timor-Leste. Ema bele sai kecemburuan sosiál ne'e la iha. Ema sira iha sorin ne'e hein de'it atu dezenvolvimentu hanesan iha Oekusi hahú ona tiha ona ne'e, atu akontese iha sorin. Ema hein de'it. Sira hakarak duni ba atu akontese. Tanba ne'e mak iha polítika Fretilin nian, saida mak atu halo iha sorin. Atu halo polos de dezenvolvimentu, polos zonas ekonómikas de dezenvolvimentu aseleradu. Tolu ka haat. Ne'e dezenvolvimentu aseleradu ne'e iha saida? Iha infraestruturas integradas. Dezenvolvimentu aseleradu ne'e iha infraestruturas integradas, objetivu saida? Aumenta produsaun, produtividade i komersializasaun. Ne'e mak Fretilin nia programa ba nonu governu. Infraestruturas, edukasaun, saúde, tuirmai infraestruturas integradas para desenvolvimento da economia diversificada. Maibé, buat hotu-hotu tenke halo integradu liután. Integradu liután signifika saida? Bainhira halo dezenvolvimentu infraestruturas integradas, komersializasaun, maibé tenke iha ida, justisa para todos. Justisa para todos signifika, primeira coisa que ita halo ne'e atu hamoos tiha korrupsaun, KKN. Entretantu, mini kampaña Partidu Fretilin iha RAEOA ne'e la'o ho susesu, tanba hetan seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste Komandu RAEOA, no apoiu husi Unidade Polísia Fronteira, no mós hetan superviziona husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE. Husi RAEOA, reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.